Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor thai thai se sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Kanchanpur sub division ni SDM bai akhe Bru signatories rao tini yo SDM ni chamber wo meeting khelai ou. Bo meeting yo salaimo joto suh kautma khe bo sei. Point kehama wo sing khe 453 family no taoh wo reject khe tongmo ni ba panda wo taoh khe taoh wo tma jamo upai ong tong hing ye sunglai ha sing khe, boro wo SDM khe sa ou, je jang bipho resettlement no khe pai ja ong ye yakgu wo brao no nai nai hing ye sa ou. Number knoima sing khe, nokha taskuh ka thanng ha, chini nathi ni maimar ma saohhung ni khauba ma tini krung ye mai ya ong ye tong ou. Abo bai se hospital pho thanngphi ya nai, rangkho poicha kroi khe ye tini school chraiha rao monthly fee ri mai ya, exam fee ri mai ya ongpai ye tong ou hing ye abo ni kautma pho no salai phi ou. Abo no khe SDM khe sa ou, jepho settlement se khe paigra na hing ye. Ong sing khe, point kethama sing khe joto suh ha, settlement khe ma ba panda wo je list aiphai ou, abo list aiphaimo wo reject family khe gbangma khe ye tongmo tong ou. Thamchu ya thoh ha, thanngnaima khe list khe tongmo tong ou. Abo jama ni kautma wo salai ou, abo no khe bale SDM khe saphi ou. Abo jama se jodi tong mi sing khe chung naisnam ye chai khe nai hna hing ye SDM khe saphi ou. Abo pai sing khe tre SDM khe chini Bru signatories rao no saphi ou. Hira Chera bai Kala Logang wo pho taoh wo location kta tongmo, abo zaga wo thanng nai hing ye saphi ou. Abo no sing khe chini signatory rao ching yo khe sakhouhlai phi ha, jepho chung zaga thanng nai phi pho chung chini signatory rao bai deha meeting khe nai ra nai. Abo zaga wo le chini lugo proja le tong ya, boi ya, bo panda wo no keha pho mungsoi rinai pho kroi, keha pho thanngnai pho kroi hing ye SDM no khe sa ha. Tini yo party juda juda ni brouh, jan jan party nching yak kar ye, Tripura Motha wo bubagra no pal ri ni hing ye phainai rao joma wo 78 families ka ou, boro wo 156 voter Tripura Motha wo join khe phai ha. IPFT, akhe tre CPM tre bibhinno party ni sara wo total 78 families ni 156 voter tini yo chini bubagra no pal ri nai hing ye chini Bubagra ayuk lothok. Bubagra ayuk lothok. Tipra Motha ayuk lothok. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. Juda juda party yakar phainai chini takhu rao no kha bai khubai lamsa ou. Lamsa ou, lamsa ou. Juda juda party yakar phainai chini takhu rao no kha bai khubai lamsa ou. Lamsa ou, lamsa ou. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Joto no hambai.